Үтүө күнүнэн күндү тэтим саха радиотын истээччилэрэ, ытыктабыллаах саха телевидениетин көрөөччүлэрэ, бу куоргытыгар сааскы үтүө чаҕыл күнү баҕарабыт уонна оттон өрүү буоларын курдук икки чааска тэтим саха радиота уонна саха телевидениета холбоһон тэтим чааһа диэн биэрии үлэтин саҕалыыр. Сэрэдэ күн ахсын бары билэҕит, ыччат ыллыга диэн түһүмэх үлэлиир. Бу биэриини Роман Алексеев салайан ыытабын. Мин үлэлиирбэр көмөлөһөллөр редактордар Ольга Степанова уонна Максим Владимиров. Биһиги биир чаас устата күндү көрөөччүлэрбит, ытыктабыл истээччилэрбит быһа эпииргэ үлэлиэхпит. Онон баҕар чаас устата кэпсэтии кэмигэр ыйытыылаах, этиилээх, баҕа санаалаах буоларгыт эрийэ суруйа сылдьыаххытын сөп. 32 11 66 32 00 66. Бүгүн биһиги күндү истээччилэрбит, ытыктабыллаах көрөөччүлэрбит биэрибит сүнньүнэн биир тиэмэҕэ туһаайыллыаҕа. Ол курдук бу күннэргэ киин куоракка Дьокуускайга Нам улууһун күннэрэ ыытылла тураллар. Бэнидиэнньиктэн саҕалаан өрөбүлгэ диэри киэҥ халыҥ программа үлэлиир. Онон сиэттэрэн бу күннэр ыытылла туралларынан сиэттэрэн бүгүн биһиги Нам улууһун күннэринэн сибээстээн Нам улууһун ыччаттарын уонна оттон бу ыччаты көҕүлүү хамсата сылдьар дьону-сэргэни устуудьуйабытыгар ыҥырдыбыт. Онон биэриибитин сэргээн көрүҥ биһиги саҕалаатыбыт. Биэриибит үс түһүмэхтэн турар. Онон түһүмэх ахсын ыалдьыттарбыт уларыйан иһиэхтэрэ. Хас биирдиилэрин кытта биэриибит иннигэр билиһиннэрин иһиэхпит. Бастакы түһүмэххэ киирэн олордулар. Нам улууһугар дьиэ кэргэн уонна ыччат бэлиитикэтин отделын салайааччыта Екатерина Семеновна Истафьева. Сергей. Сергеевна Истафьева үтүө күнэ. Уонна бастыҥнар хамсааһыннара движение первых диэн хамсааһыны билэр буолуохтааххыт. Бу бүтүн Россиятааҕы оҕолор уонна ыччаттар уопсастыбаннай художественнай хамсааһыннарын Намнааҕы салаатын специалиһэ Анна Ильинична Ядрихинская үтүө күнүнэ. Үтүө күнүнэ. Дьэ, бу курдук Дьокуускай куоракка Нам улууһун күннэрэ ыытыллалларын сибээстээн биллэн турар биһиги эмиэ болҕомто уураммыт. Бу ыччат ылыга диэн биэриибитигэр Нам ыччатын үлэтин-хамнаһын, тугунан тыынан, үлэлээн-хамнаан олороллорун көрөөччүлэргэ, истээччилэргэ билиһиннэрэр бүгүн эпиир олохтуубут. Онон атах тэпсэлэр үчүгэй баатык биир чаас устата кэпсэтиэххэйиҥ диэн ыҥырабын. Биллэн турар, бу отдел ыччат бэлиитикэтин дьиэ кэргэн отделын салайааччыта Екатерина Семеновна эйтэн аҕалыахха. Күн бүгүн Нам ыччата тугунан, хамнаан, үлэлээн, тыынан улууһугар көмө буола сылдьарый диэн баҕалыста кэпсээ да. Үтүө күнүнэн бу Саха сирин күөх экранынан уонна радио нөҥүө истээччилэрбит Бу сааскы аламай күннэринэн ититикстинник баргытын эҕэрдэлиибин. Аны уонна бу наһаа үчүгэй ыччат ыллыга диэн бу биэриигэ ыҥырбыккытын иһин, болҕомто ууран ыҥырбыккытын иһин барҕа махтал диэхпин баарабын. Наһаа үчүгэй биэрии, маннык биэриилэр биһиэхэ кыдьыктаҕына ыччаты кэрэҕэ, үтүөҕэ, сырдыкка угуйаллара күүстээх диэн этиэхпин баарабын. Махтанабын. Оннук. Ата биһиги Нам улууһугар ыччат хамсааһына хайдах барарый диир буоллаха, ыччат хамсааһына күн бүгүн наһаа үчүгэйдик улууспутугар бара турар диэн этиэхпин баарабын. Хас биирдии хайысхаҕа биһиги ыччаттарбыт бэйэлэрэ көҕүлээн, бэйэлэрэ салайан, бэйэлэрин баҕаларынан, кыахтарынан наһаа үчүгэй түмсүүлэри тэрийэн олороллор. Холор мин күн бүгүн ахтахпын баарабын Максим уолаттара. Ити хоторуҕатар үрдэл биэри үрдэл туоха бириэмийэҕэ киирсилэр дии. Ити эмиэ ыччаттар бэйэлэрин күүстэринэн, бэйэлэрин кыахтарынан бу Максим биир бөдөҥ государственный политическай деятельбит аатын ааттатар сылтан бу маннык Максим уолаттара диэн чүөбэ түмсүү тэрийэннэр маннык хамсатаачалар. Маны таһынан мин бүгүн эмиэ киэн тутуохпун баарын улдьааччыттарынан. Эмиэ бүттүүн республикаҕа наһаа үчүгэйдик үлэлии-хамсыы биир чаҕылхай түмсүү буолар диэн. Ону таһынан бу аттыбар олорор движение бастыҥнар хамсааһыннара. Аха бу аны лично тэрийэн ыытар хамсааһын эмиэ наһаа үчүгэй. Олох просто хас биирдии ыччаппыт бу манна киирэн бу дойдутугар бэриниилээх буоларга, эппиэтинэстээх буоларга, уопсайынан бэйэ өттүттэн кылааты киллэрэргэ, улууспут сайдарыгар кылааты киллэрэргэ ыччат бэйэтэ тардыһаннарыттан наһаа үөрэбин. Онон биһи бүгүн киэн туттабыт, улууспут наһаа үчүгэй сайдам санаалаах ыччаттарынан. Холобура биһэҕэ бу Нам улууһун күннэринэн сибээстээн улууспут баһылыга сорудахтаан уонна тон бу ыччакка болҕомто ууран биһэҕэ биһиги бу бастыҥнары кытта уонна уссанан оскуола оскуолалары кытта туох тэрийдибит ыччат студент ыччаттары кытта көрсүһүнү. Манна 105 ыччат кэлэн кыттыыны ылла. Ону бу саҥа председатель бүгүн манна ыалдьыттыаҕа. Кини эмиэ онно хоруйдарын, туохтарын санааларын үллэстиэҕэ. Аха, бу онно буланы 105 ыччат кыттан, кэлэн санаатын этэн, нэһилиэккэ улууска уопсайынан үлэ боппуруоһа турарын, хайдах ыччат хайдаха хандык туохха болҕомто уурарын, хаама үөрбүтүм диэн бу биһиэхэ холобура эттилэр. Ыччат политикатыгар сайдарыгар туох хаҥа көрүүлээххитий диэн. Бу баар наһаа үчүгэй ыйытыы диэн. Онон уонна бу наһаа үчүгэй СУФУга туох диэн организация работы по работе молодежи эмиэ специалистэри үөрэтэр үчүгэй баай салаарыллан бу үлэлии хайыжара наһаа үчүгэй манна эмиэ ыччаттарбыт намтан үөрэнэллэр аҕай эбит ону бээһэ көрөммүт үөрбүппүт ити ыччаттар бары улууспутугар кэллэхтэринэ ыччат өттүгэр улахан хамсааһын тахсыа диэммит эрэнэбит. Оннук ээ. Онуттан бу биир сүрүнэ диэн онуна сойу илигинэ диэххэ дии муус устар ыччат бэстибээлэ бу кулун тутарга ыытыллан ааспыта. Онно быйыл хайдах кыттыыныллыгыт диэн чопчу бэйэгит бэйэҕиттэн ыйыттахпына хайдах хоруйдуоҥ этэй? Муус Төһө көхтөөхтүк кыттаҕыт ити бэстибээлгэ? Муус устар фестивальга оттон биһиги сылын аайы кыттабыт сеп. Уонна ол сылын аайы кыттарбытыгар хаачыстыбабыт хайаан иһэр, үрдээн иһэр, тупсан тупсан иһэр. Хайдах диэтэххэ нэһилиэктэргэ били отборочнай өттүбүтүн дии, именно сүүмэрдиир өттүбүтүн ыытаммыт. Уонна бу саҥа хайысхалар киирэн иһэллэр. Муус устар фестивальга ол иһин былаан арыйдааны кырытык онно эмиэ хайыыбыт. Хеп ол эрэн били эдэр киһи эдэр дьон бартын хабан иһэбит уонна таһаама үөрэрим диэн бүгүн ыалдьыты кэлэтаата ону кэкэ причинэн табыллыбата Новиков Дьулустан Иванович диэн уолбут ситиһилэммитэ бастыгыны ылбыта республика ол наһаа үчүгэй Онун таһынан бу эмиэ бастыҥнар эмиэ туоха мастер-класс отону бэйэтэ кэпсиэҕэ. Ону ол көрө турабыт дьэ. Аха, ити итиннэ холобура наһаа үчүгэйдик кыттыыппыт. Оннан бу маннык баран истэхпитинэ биһиги кыайыы кэлиэ диэммит эрэнэбит. Дьэ, Анна Ильинична, эн анаҕын истиэххиттэн бу бастыҥнар хамсааһыннара диэн кэлин күүскэ үлэлиир-хамныыр, улус ахсын эһиги бу Нам улууһугар туох ханнык үлэлэри ыытаҕытый, кэлин туох ситиһиилэрдээххитий, эһиги хамсааһыҥҥытыгар бу ыччаттар төһө кыттыыны ылаллар? Үтүө күнүнэн Сахабыт сирин бары олохтоохторо, радионы, истээччилэр, телевидениены көрөөччүлэр. Биһиги оттон 2023 сыллаахтан август ыйтан бу специалистар ананаммыт, икки аҥаар штаттаах специалистаахпыт, местно олохтоох отделение быһыытынан үлэбитин-хамнаспытын ыыта олоробут күн бүгүҥҥэ диэри. Биһиги оттон сүрүн суолбут диэн сыалбыт диэн бу бастыҥнар хамсааһыннара биллэн туран оттон ыччаты, оҕону патриоттуу тыыҥҥа иитээһин, кинилэр олохторугар бэйэлэрин суолларын булалларыгар көмө уонна оттон төрөөбүт дойдуга тапталы бу биһиги Россия норуоттарын культураларын үлэлээн олорон ааспыт дьоннорбутун кинилэр ааттарын үйэтитиигэ буолар. Онно биһиттэн күүс-көмө буолан сөптөөх суолу ыйан кэрдэн биэриэхтээхпит диэн сөп. Онтон биһиги олохтоох отделениебыт биһиги улуспут администрациятын өйөбүлүнэн тустаахтык бу отдел семьи и молодежи кытары уонна үөрэх управлениетын кытары бары бииргэ үлэлиибит. Ол эрэ түмүгэр оттон хамсааһын таххар буоллаҕа дии. Бу хамсааһын уопсайынан оттон биһиги дойдубут пионер, октябренок, комсомол туох баар үчүгэй традицияларыгар олоҕуран тэриллибит хамсааһын буолар. Онон 12 хайысхалаах, ол хайысханан оттон биһиги үлэбитин хамнаспытын ыытабыт. Сүрүн онтон тугунан бу араас проекттар буолаллар. Ол курдук Россия үрдүнэн улахан флагманские проекты диэн Зарница 2.0, Вызов первых курдук проекттар бааллар. Алта сааһыттан 25 сааһыгар диэри оҕону хабан диэн ол гынан баран 25 сааһыттан 100 сааһыгар да диэри дии бу туох баар активная позициялаах дьон бары наставник быһыытынан кинилэр киириэхтэрин сөп. Быйыл холобура биһиэхэ сүрүн туохпут диэн биһиэхэ оҕо инициативатын, оҕо уонна ыччат инициативатын өйөөһүн, кинилэр бэйэлэрин баҕа санааларынан ыытар, тэрийэр тэрээһиннэрин. Маннык көҕүлээһиннэрин өйөөһүн, ону ыытарга көмө диэн буолар сөп. Оннуттан быйыл эмиэ сорук турар биһиэхэ бу федеральнай структураларбыттан төрөппүтү кытары, дьиэ кэргэни кытары үлэни күүһүрдүүгэ диэн иһэр. Холобура, биһи былырыын сүрүн болҕомтобутун бу Совет первых диэн биһи оҕолорбутугар, оҕолорбутун кытары күүскэ активы кытта үлэлээбит буоллахпытына, быйыл төрөппүтү биһи олохтоох отделение төрөппүтү кытта улаҕа үлэҕэ сүрдээх улахан болҕомтону уура сылдьабыт. Ол курдук төрөппүт мунньахтары сылдьааһын дии. Уонна оттон кинилэргэ анаан тэрээһиннэри, сөптөөх тэрээһиннэри хайысхаларынан ыытааһын, кинилэри привлекайдааһын төрөппүт өйдүүр буоллаҕына, ыччаты эмиэ кини дьиэ кэргэн иһинэн бу хамсааһыҥҥа киллэрэр буоллаа дии. Кэккэ олох быйыл улахан ситиһиибитинэн диэн бу Иван Семенович Гаврильев аатынан Парников Николай Григорьевич директордаах оскуола бу бастыҥнар хамсааһыннарын грантовай конкурсугар 1,5 миллион курдук суумманы бу экослет первых диэннин биһиэхэ бу республика аҕыйах ахсааннаах грантовай конкурска кыайбыт первичное отделениелар бысыры киирэн үөрүүбүт улахан. Уонна бу соторутааҕыта Түбэ нэһилиэгиттэн Пестряковтар диэн. Онтон биһиэхэ осынан сүрдээх активная позициялаах семьялар бааллар сеп. Холобурдаан этэр буоллахпыт да улууспутугар бу бастыҥнар хамсааһыннары кыттааччылартан этэбин сеп. Пестряковтар диэн дьиэ кэргэн бу дьиэ кэргэн бу аҕыйах хонуктааҕыта «Открывая страну» диэн бырайыакка эмиэ кыайыылааҕынан таххан Машук Пятигорск куоракка Машук центр бар дии ыччат центра ол онно барар буолла уоннаттан холобурдаан өссө биир семьяны бу ити бисирикептер семья диэн була кинилэр бэйэлэрин баҕа өттүлэринэн бэйэлэрэ көрөннөр сайт нөҥүө телеграм соцсеть нөҥүө кыттаннар инник бэйэлэрэ холобура кытталлар һэп онтон күһэйиитэ суох туох да күһэйиитэ суох онтон Барашковтар диэн дьиэ кэргэн Хамаҕаттан нэһилиэгиттэн кинилэр буоллаҕына бу биһи тэрийэн ыытар улахан проекттарбыта сүрдээх активнайдык эмиэ кытталлар бу соторутааҕыта эмиэ били туохха улахан тэрээһиҥҥэ республикаҕа киирэн кыттыбыттара. Инник биирдилээн оҕолор эмиэ бааллар, бэйэлэрэ баҕа өттүнэн кыттар. Дьиҥинэ, дьиҥэ дьиҥинэн инник буолуохтаах сэ, бу оҕоҕо возможность биэрэһин диэн, оҕо бэйэтэ көрөн, бэйэтин дьоҕурун сайыннарыгар, сайыннарарыгар 12 направлениенан көрөн кыттан, кини бэйэтин онтон сайыннарыахтаах диэн буоллаҕа дии. Онтон улууспутугар сүрдээх элбэх тэрээһиннэри ыытабыт. Ол курдук саамай улахан тэрээһиннэринэн биһиэхэ фестиваль первых диэн буолар, слет первых диэн буолар оннуттан араас тэрээһиннэри эмиэ ыытабыт онтон улахан болҕомтону бу араас учуокка турар оҕолору кытары үлэлээһиҥҥэ диэн эмиэ биһиэхэ направлениелаахпыт бу манна эмиэ оттон тэҥҥэ үлэлэһэбит омувд курдук уонна биир бэйэбит эмиэ биир бырайыакпытынан бу профилактическай диэн бар жизнь безопасности диэн биһи оттон инициативалааммыт бу бастакы суһал көмөнү оҥорооһуҥҥа пожарная безопасностька бу партнердарбытын кытта ВДПО, служба спасения Россия, АГПС, ОМВД эн курдуктары кытта үлэлээммит отутник оскуолаларга график оҥорон үөрэхтээһин ыытабыт. Чэ киэҥ үлэбит сэ. Дьэ олус үчүгэй. Олус били холобура араас системаны барытын хабан хабан кыратык муус устары эбэр буоллахпына муус устарга быйыл движение первых өттүнэн эмиэ биир трек бар этэ дии слет первых диэн ол онуттан биһи муниципальный этап быһыытынан ыытаммыт эмиэ 16 команда кыттыбыта кыайыылааҕынан нам улуустааҕы гимназията таххан онтон чиэстээхтик манна алта иһигэр киирэн республикаҕа уонна биир номинацияҕа мастер класс диэҥҥэ үһүс миэстэни ылбыта. Оҕолоруттан манна бүттүүн республика бары улуустара, районнара бары кэлэн кыттаннар наһаа үчүгэй сэргэх, оҕолор сүргэлэрэ көтөҕүллэн барбыта. Хөп уонуттан туох диэн чөл олох өттүн холобур спорт өттүгэр биллэн турар эһиги улуускут ыччаттара эмиэ көхтөөхтүк кытталлара буолуо аҥардас ити Вячеслав Санниковы киһилэн эттэххэ да Владислав Эй, Дьяконов. Вячеслав Дьяконов Санников. Дыгын бүтүн кыйылаҕа холобура кини буоллун. Оту усанан бу Опсанан нам улуһугар спорт эйгэтигэр буоллун, үөрэх эйгэтигэр буоллун, улуспут киэҥ 25 тыһыынчатан таха нэһилиэнньэлээх, мантан 8 тыһыынчата ыччат буолан биһиэхэ маннык бары өттүнэн бары эйгэ бартыгар үчүгэй баҕайы талааннаах уонна яркай баҕайы чаалхай ыччаттар наһаа элбэхтэр. Хэп. Уонна бу хаамай үчүгэй диэн маннык холобура бу республикаҕа эмиэ биир үчүгэй баайдык үлэлии амньылаах баайдык үлэлии сылдьар Айыллаан Винокуров баар. Ити эмиэ нам оҕото, нам ыччата эмиэ биһи киэн туттар ыччаппыт. Онтон ону таһынан Антон Васильев, ити ким Вячеслав Дьяконов туһунан эмиэ этэргэ дылы олох киһи бу олох киэн туттар эмиэ ыччата. Уопсайынан ити Варданян да буолунча элбэхтэр ити спорт эйгэтигэр үөрэх да эйгэтигэр, култуура да эйгэтигэр онон наһаа киэн туттабыт, наһаа астынабыт. Онтон биһиэхэ ити дворец тутуллан диин Максим Кирович Амосов аатынан культура уонна духовность киинэ тутуллан билигин иннэ сүрдээх элбэх общественнай тэрилтэлэр тахамсааһыннар культура өттүгэр үлэлииллэр. Оннуттан биһиги ыччат общественнай хамсааһыннарын элбэтэргэ эмиэ оттон күүспүтүн ууруохтаахпыт оттон онно уура сатыыбыт. Холобур оттон маны кистээбэк эттэххэ саастаах өттүлэрэ түмсүүлэр билигин элбэхтэр буоллаа диэн. Оттон кэлин бу постепенно ыччат бэйэтэ эмиэ хамсанан иннэ киирсэр. Бу аҕыйах хонугунан Нам кэскилэ диэн бэйэлэрэ оҕолор инициативалаан бу культура үлэһиттэрин кытта эмиэ дыбарыаска улахан тэрээһини ыытыахтаахтар. Оҕолор бэйэлэрин көҕүлээһиннэринэн культура үлэһиттэрэ өйөөннөр ити курдук олорор. Уопсастыбаннай үлэлэргэ төһө кыттыһаллар ыччаттар? Общественнай үлэлэргэ бу кэнники хайаан кырдьаҕастан сүбэтин, эдэртэн эйэтин диэн эдэр маннык үчүгэй баай хамсааһын баран эрэр. Этиллибитин курдук дыбарыас тутуллан уонна бу улууспут баһылыга кистэл буолбатах, улууспут баһылыга общественнай наһаа өйүүр. Наһаа сүрэҕинэн, дууһатынан ыалдьар. Ол иһин бу биһиэхэ сыл бастыҥнара диэн общественнай хамсааһыҥҥа бириэмийэлээхпит. Холобура, түөлбэ халайааччыларыгар улахан түөлбэ, кыра түөлбэ, орто түөлбэ диэҥҥэ сүүстүү тыһыынча бириэмийэлээхпит уонна ити бастыҥ женсовет, бастыҥ аҕа түмсүүтэ, бастыҥ опорный туох киин ыччат хамсааһына, туох добровольческай хамсааһын усаны ити бары эйгэтигэр 32 премия бар. Ол премия барта хаччылаах уонна бу именно общественный өттүгэр болҕомто ууран бу бээтиницэҕэ бу биһиги Ольга Валерьевна Балабкина таһымыгар бу общественноһа кытта көрсүһүү нам күннэрин баттаһан бу туохха булаар турар дьоллоох Дьокуускай куоракка булаар турар манна эмиэ биһиги нам улууһун общественнай хамсааһыннарын барыларын ыҥыран манна бу аһаҕас кэпсэтии буолаары турар диэммит хайыбыт эп ити эмиэ болҕомто уурааһына правительство болҕомто уурааһына наһаа үчүгэй хамсааһын буолан эрэр диэн Оннук. Оннотон туох тем хаһан ырааҕын туруо маннык улуустарын сылдьан десаниҥ бар булаччы да? Итини мин Максим Кирович Амосов аатынан Вот, вот. бу ыччат десана үлэлээбитэ. Бу ону эмиэ Ариан Татаринов хайаан идеялаан бу хатырык ыччата. Оны өссө биир проекта ами Кубок Максима Кировича культурно спортивнай эмиэ күрэхтээх. Оны эмиэ үчүгэй оҥорбуппу хатырык нэһилиэгэр Ону бу идеяны үчүгэй Максим уолаттара бэйэлэрэ инициативалаан бу биэс улууһу соратниктара Максим Кирович Амосов соратниктарын кытта маннык хайаан доҕордоһуу сыһыаны үөскэтэн бу маннык художественный деятеллэр дойдуларыгар дойдуларыгар Тааттаттан саҕалаан Ньурбаҕа тиийэ барбыттара. То бу үчүгэй баай хамсааһын иһин биир бу силигин ситиэ өссө халҕанан бара туруо диэн. Быйыл буоллаҕына оттон бары билэрбит курдук кыайыы аҕыһуон сыла дии. Оттон биллэрин курдук биһиги дойдуга, республикаҕа буоларын курдук улууспутугар эмиэ сүрдээх элбэх тэрээһиннэр буола тураллар. Кыайыы, улуу кыайыы аҕыһуон сылынан, онтон билигин буоллаҕына бу десант буола турар, автодесант диэн. Нам улууһа кыайыы суолунан диэн. Онтон бу манна Сүрүн сыала диэн бу хас биирдии нэһилиэги кэрийэн, тиийэн бу Улуу Кыайыы аҕыс сылын тугун история чахчыларын кэпсээн, батта сүрүн сыала диэн ыччакка тириэрдэһин диэн буолар. Онон ыччаты нэһилиэк аайы ыччаты мунньан, общественноһы мунньан бу десант тиийэн, холобура бу эһиги музейбыт үлэһиттэрэ, культура үлэһиттэрэ, биһи бастыҥнар хамсааһыннара, үөрэх эйгэтин үлэһиттэрэ тиийэммит көрсүһүүлэри оҥоробут. Бу десант туох баар нэһилиэги хабан билигин уже ортолоон аҕыйах нэһилиэк хаалла. 19 нэһилиэктэн. Кулун тутартан саҕалаан 6 мая түмүктэниэхтээх. Ону дьон адьахай сэҥээрдэ, дьон интэриэһиргээн кэлэр. Бу холобура бу музей үлэһиттэрэ наһаа үчүгэйдик биһиги. История. Историяттан маннык музей чемодане диэн тэриллэри илдьэн көрдөрөн, хайаан диэбэт да культура үлэһиттэрэ буоллар ыллаан, Дмитрий Барабанов сэрии туһунан хаачуйдук ыллаан, ону кытта кини уола бу биһи эмиэ улууспут чаҕылхай активист оҕото Намбасы күнүмэрдээх оскуолатын Святослав Барабанов медийщик дии, билэргит буолуо. Ол кини эмиэ бэйэтэ гармошканан ыллаан, хайаан, вот. Онон сэргэх. Дьэбэт махтанабыт бу курдук ытыллар үлэ туһунан кэпсээбиккитигэр даппыкытыгар бу неделя тэрээһиҥҥит үгүс онон былаан хоту курдук таһымнаахтык ааһаргар баҕарабыт. Билигин биһиги тохтолго барыахпыт доҕоттор угуйук кэнниттэн биһиэхэ дьэ ыччаттарбыт биир-биир кириэтэлээн барыахтара кинилэргэ билсиэхпит тугу ханна үөрэнэ сылдьалларын улуустара хайдарын туһугар тугу киллэрэ сылдьалларын билсиэхпит бииргэ буолуҥ ыраатыман тэйимэ Күндү көрөөччүлэрбит, этик табыллаа истээччилэрбит, тэтим чааһа бииригэ ыччат ыллыга түһүмэх үлэтин быһа пииргэ салгыыр. Анатабыт биһиги буоллар бүгүн устудьябытыгар Нам ыччаттарын ыҥыран олоробут. Бу күннэргэ Дьокуускай куоракка Нам улууһун күннэрэ ыытылла тураллар доҕоттор. Биэрибит иккис түһүмэҕэр биһиэхэ Екатерина Сергеевна Стафьева миэстэтигэр бар диэххэ. Ону тэҥэ биһиэхэ дьэ ыччаттар киирдилэр, кинилэргэ кытта билсиэххэйиҥ. Инженерно-технический институт устудьуона Николай Семенович Хлопков аатынан Нам гимназиятын выпускницата, Хотугулуу Илиҥҥи федеральный университет ППО-һун чилиэнэ активистката Юлиана Харитонова үтө күнэн. Уонна дэр доҕоттор, Всероссийский студенческий корпус спасателей Бүтүн Россиятааҕы уопсастыбаннай тэрилтэ Саха Эрнэҕэ салаатын салайааччытын солбуйааччыта Ринат Неустроев үтө күнэн. Үтө күнэн. Дьэ, бу курдук биир-биир оттон ыччаттары кытта билсэн саҕалыахха Екатерина Сергеевна хитэрэн биэрэр. Бытты. Дьэ, Юлия Игнатьевна Харитонова иитаҕылыахха чэ баһаалыста бэҕин билиһиннэр ити эттим. Эн буларыттан бу Николай Семенович аатынан гимназияны бүтэрэҥҥин билигин дойдуҥ эмиэ киэн туттар чулуу киһитэ Максим Кирович Аммосов аатын сүгэр университетка киирэҥҥин үөрэнэ сылдьаҕын. Дьэ баһаалыста. Түөкүннэн. Мин кырардахпыттан активнай позициялаахпын. Онно бу үөрэнэ устудьуонну кэлэн бараммын активнай позициябын бүтэрбэппин. Оскуолабын этэҥҥэ былырыын бүтэрбитим. Уонна Онон таһынан биһиги Юрий Никентьевич наммыт улууһун аҕа баһылыгын көҕүлээһининэн менеджер проф класс бастакы выпуска буолабыт. Уонна бэҕэһээ этиллибитин курдук кадр тиийбэтиттэн уонна ону инникитин кадровый резерв быһыытынан улууспутугар тэриллибитэ. Онон оттон биһиги кылааһынньыктар буоламмыт наммыт сайдарын туһугар түмсэммит оттон үлэлии хамсыы кэлиэхпит диэн этэбин. Нам ыччатын, эдэр ыччатын ыҥырабын. Ити үчүгэй хамсаан дии. Оскуола иһинэн менеджер проф ити ити туһунан кырата кэпсиэх хара. Именно эти холобура баһылык этиитинэн холобура Николас паар буолбут ити. Ото бу бастакы олох чочуллубут киһи бэйэтин бэйэтэ кэпсиир ордук буолар. Тэн республика үрдүнэн аан маҥнайгы экспериментальный класс буолар. Уонна кадровый резерв диэн буолар. Уонна туох ахсыс класстан 2019 сыллаахха үлэлээн саҕалаабыта. Онно туох боростуойдук эттэххэ оҕолортон ураты атын тохсемуларый ураты диэн үөрэтиитэ арыйатын хоҕус үөрэтиитэ атын хоҕус уонна класстара уроктара деген атын хоҕустар уонна онно биһиги внеурочный деятельность диэн үөрэхтэн өссө эбии үөрэх эбии үөрэх Бу оҕолор манна оскуолаларын бүтэрэн баран бу төптөрү дойдуларыгар кэлэн үлэлиэхтээхтэр диэн ис хоһооно. Бу улууспут сайдыытыгар сүҥкэ бэйэлэрэ бэйэлэрэ олох кэлэннэр кылааттарын киллэриэхтээхтэр диэн. Бу бу маннык төптөрү төннөн үөрэнэллэр, үөрэнэн бараннар кэлэллэр диэн. Оччотугар билигин үрдүк үөрэххин этэҥҥэ бүтэрэн бараҥҥын дойдугар үлэлии бараҕын. Онно үксэ салайар өттүгэр барыахтаахтар диэн. Ол иһин биһиэхэҕэ бу киирэннэр хас биирдии тэрилтэ салайар. салайааччыларын кытта көрсөннөр, кэпсэтэннэр, бу үлэ туох хайысхалааҕый, бу үлэ тугу ыытарый диэн бу маннык туох оҥороллор. Сылга биирдэ дии. Сылга биирдэ киирэннэр уонна өссө Наур это баһылык таһымыгар эмиэ көрсүһүүлэри оҥороллор, мунньахтары ыыталлар. Аха, бу манна эмиэ улууспутугар туох проблема турарын, туох баарын барытын манна сиһилии быһаарсаллар. Дьолу үчүгэй. Ото билигин бу университетка киирэҥҥин үөрэнэ сылдьаҕын, хайдах эбитий диэххэ уонна бу университет ити профсоюһун тэрилтэтэ этэргэ дылы аатырыан аатырар, кини тэрээһиннэрэ этэргэ дылы таһымнаахтар. Бу маны эн киирэҥҥэ оттон эмиэ кыттылааҕа буолаҕын, актыбыыската буолаҕын дьэ баһаалта кэпсээ. Ан бастаан школа первокурсников диэҥҥэ киирбитим бастаан хэп. Олонно киирэрбэр олох хараҕым умайа сылдьар, ынырык астык, ыннык барыта хаҥа буллаҕа дии. Онон бэйэбин эмиэ холонон көрбүтүм. Онтон именно бу институт инженерно-техническэй өттүнэн постсуфу ити диэн бар. Ол онно эмиэ үлэлээн үлэлэспитим. Ол эрэн син биир тохсим болары бэйэбин араас эйгэҕэ көрөбүн. Холонон көрө. Холонон көрө дьон. Онон өссө көрдүү дьон. Көрдүү дьон. Студент туох общагалар эттилэринэн ССО диэн баар, оссолар. Ол онно эмиэ бэйэбин холонон көрбүтүм, үҥкүүлээн да турдаахпын. Онтон онно билигин бэһэ этиллибитин курдук возможности бэйэбин онтон көрдөнө дьон. Дьэбэ. Дьаны биир чаҕылхай ыччаты кытта билсиэҕиҥ. Ренат Лазаревич Неустроев диэн баһаалыста бэйэҕин билиһиннэр. Эн буоларытта бу эттибит, бат туох диэн Всероссийский студенческий корпус спасателей диэн. Дьэ, баһаалыста. Биһиги организациябыт 2001 сыллаахтан үлэлиир Сергей Кужугетович Шойгу арыйбыта. Онтон хаҕалаан студеннары үөрэтэн почти профессионал оҥорон таһаарар этэ. Билигин потом уже чрезвычайный ситуацияларга таххар буолбуттара. Например, Зимняя вишня ити Кемеровоҕа Крокус Сити Холл билигин Каховскай ГРЭС эстибитигэр тимирбиттэрэ. Онно иин короче бартыр таххаллар. Бу студеннар дии. Ата онно билигин дөссө эбиитин школьные спасательные отряды диэн арыллыбыттара. Министерство образования поддержкатын кытта. Онно биһиги оллаҕына туох буолар подрастающее поколениены кытта үлэлиибит. Онно оскуолаларыгар кэлэммит мастер-класс ыытабыт, үөрэтэбит, первая помощька уонна пожарная безопасностька. Уонна иҥин араас күрэхтэһиилэр ыытабыт школьно-спасательный школьно-спасательный отрядтар кыдыларынан. Бэйэҥ тускуна кэпсэтэххинэ, ханыҥ нэһилиэтин төрүттээххин, хас саастааххын уонна бу студеннар быһыыр корпустарыгар хаһааҥҥыттан үлэҕин саҕалаабыккын? Мин хүрбэ биир саастаахпын Нам биэтиттэн бастакы оскуолатыгар үөрэммитим. Ол кэнниттэн Москваҕа үөрэххэ киирбитим. Онно үөрэнэ сылдьаммын 2000 хүрбэ икки сыллаахха организацияны кытта билсиспитим. Онно киирбитим. Бастаан доброволеһынан үлэлээн саҕалаабытым. Потом студенческий спасательный отряд начальнига буолбутум. Туохтарга гуманитарнай миссияларга баран кэлбитим. Путин инаугурациятыгар ыҥырылла сылдьыбытым. Эх, тоҕор. Онно потом үөрэхпин бүтэрэн бараммын бу төттөрү дойдубар кэлбитим. Билигин бу Хаха сиригэр бу хамсааһыҥҥа төһөлбөх ыччат баарый? Билигин Хаха сиригэр икки спасательный отряд бар студенческий, уонна биир школьный, икки школьный спасательный отряд. Уонна ол үрдүнэн дэсэ Верхневилюйскайга дэсэ оҕолор бааллар. Нерюнгрига биир спасательный отряд. Ол уже балай да буолла үлэлээбитэ. Онно бу Дьокуускайга хаҥа хайын арыллан эрэбит. Бу хайыҥҥаттан. Тус бэйэҥ бу хайысханы тоҕо талбыккыный, туох ханааттан диэххэ, хайдах эрэ бу тас көстүүгүтүн көрдөххө бэҕэр бассар курдук вот форматын да кэтэн олорор хайдах эрэ анаммыт курдук баҕар төрөппүттэриҥ хабыдыалаабыттар ду хайдаҕый Төрөппүттэрим эмиэ көмөлөһөллөр аха. А так бу туохтан оскуолаттан аҕаламмыта детская организация «Ровесник» диэн эмиэ общественная школьная организация. один иһинэн ди. Бар билин да ол туох хамсааһын үлэлии турар. Үлэлии турар. Ол онтон хаҕалаабытым. Уонна ол кэнтэн Москваҕа үөрэххэ киирэн бараммын эмиэ инник волонтерскай туохтар организациялар көрдөөбүтүм. Мос волонтер, Добро.ру. Бастаан волонтерынан сылдьан бараммын уже тим лидерга диэри тиийбитим. Онно ити волонтердуу сылдьаммын балгай организацияны кытта билсибитим. Оннука. Вот этиттен гуманитарнай сыал-сорук толоруутугар кыттыбытым диэтин дебат Инне холобура кэпсээтэххинэ ханна бара сылдьыбыккытый? Ордук бу үлли кириэхиттэн ордук өйдөөн хаалбытын туох ханнык үлэн хамсааһына буоларый? Гуманитарнай миссияҕа Луганскайга сылдьыбыппыт. Уонна аттыгар чугас турар куораттарга, дэриэбинэлэргэ Мариупольга, ами аттыгар турар куораттарга, дэриэбинэлэргэ Донецкайга сылдьыбыппыт. Биһиэхэ в основном аварийно-восстановительные работы диэн ааттанар. Биһиги былаана адресно кыһалҕалаах дьоннорго кэлэн көмөлөһөбүт. Уонна туохтан Ростовка, Ростов, Ростов-на-Дону диэн куоракка улахан штабтаахпыт. Ол онно эмиэ гуманитарнай грузтары массыыналарга симэбит уонна тиийэн тиэрдэллиибит. Оннуга. Бу курдук оттон холобура лидер хайдар еще баадыбат да. Бу аннык ыччаттар улуспутар бааллартан наһаа үөрэбит. Аха, өссө билим үһүс биэрибитир да. Онно эмиэ үчүгэй баайдык кэпсиэхтэрэ бээлэрин дэлэрин. Оту бу аннык холобура бу юрана иттик такади эти бээнэ таҕан диэ то оҕордахпыттан оскуолардахпыттан маннык активный көрүүлээхпин диэн ити холобура хайдах кэлэр эбит киһиэхэ инник маннык көхтөөх буолар барытыгар кыттар били хүрэх кыттыбаппын диэн буолбакка барытыгар мин баарбын мин баарбын диир холобура Антон бастан туран дьэ кэргэнтэн хаалынар буолла дии. Төрөппүттэрин хайдах хайыллара Онтон оскуолаҕа эмиэ хайдах оҕо бэйэтин көрдөрөрө, учууталлара ханна илдьэһэн дьалларыттан, иин барытыттан тутулуктаах. Уонна оттон мин төрөппүттэрим миигин куруук өйдөөннөр, өйөөннөр, оттон маннык көхтөөхпүн. Онон үҥкүүлээн, хайаан учууталларым эмиэ куруук өйүүр этилэр. Уонна олорон оҕолор эмиэ оттон бэйэлэрэ Оҕолор оҕолортон бэйэлэриттэн эмиэ наһаа тутулуктаах. Аха, бу көхтөөх буолуу, бартыар холонон көрүү, бириэмэ булуу. Аха, киһи баҕардаах иһин бириэмэ бартыар булар диye. Ол курдук. Онон наһаа үчүгэй буоланы ыччатар баалара. Ото бу Дьокуускай куоракка төһө бэйэ-бэйэҕитин кытта сибээс тутаҕыт алтыһаҕытый бу улуускут ыччата? Намнар аха сибээстэһэбит. Чугас диэн отон эмиэ хайаабаппыт. Олорон көрсө билсэ сылдьабыт. Ол үчүгэй буолбут студент киһиэхэ холуора дойдута чугаһа да? Инде холуора хайдаҕай? Атын Баҕардаххан тахан киирэҕин диэн курдук да? Ыраах хотулар эгин ол бүлүү бөлөхтөр эгин ымсыыраллар. Намнар көрсүһүү буолла. Энтон үлэ баарыгар били тох өрөбүллэргэ тахсаллара чугас дьонноро бааллара Баардыр да барабыт, махаадыта кэлэбит диэн курдук. Оннук. Уонна маннык ыйытыы бердахпына хайдах хоруйдуо этий холобура өскөтүн эһиэхэ дии бу ыччаттарга аан дойду бары кыаҕа бериллэр эп табаар элбэх хаччы булун туох булун улуускутугар тугу хаҥаны киллэрии этигит эһиги анаҕатыгар Наһаа үчүгэй боппуруос. Дэрэ. Тугу тупсарыаҥ этэй, тугу эбиэҥ этэй? Үөрэхтэри кытта үлэлэһэн саҕалыахха наада диэн саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, аһаас иэн особенно оҕолор мууска таххан оонньууллар. Арай туох эрэ буоллахтарына кинилэр улахан аҥара билбэттэр тугу гыналларын. Онтон сылтаан түмүгэ быдан куһаҕан буолан таххар. Ол иһин биһиги туохтара үөрэхтэри кытта, оскуолалары кытта үлэлэһэн саҕалаатахпытына, биһиги уоллааны кинилэргэ мастер-класс, лекция ыытан уже кинилэри билиһиннэриэхпитин сөп этэ. Маннык буоллаана маннык буолуо гынабыт диэн. Мууска таххан мууска таххар хэрэхтээх диэн игин раз профилактическая работалар диэн. Көрөҕөт да доҕоттор ити. Хага дьиэ тохтолбакка ыччаттар чөл чэгиэн буолалларыгар уонна тэһэрэхтээхтик тутталларыгар хапталларыгар болҕомтобун туһаайыма этэ диэн хоруйдаата дьэрэ. Атыннык курдук волонтерскай движениелар хайдалларыгар өссө элбэх оҕолор түмсүл түмсэллэригэр тан үлэ барар. Ыччат түмсэр сирин хайыам этэ диэн дии. Ол үтүө санаалаах, дойдутугар бэриниилээх ыччат түмсэр сирин диэн. Хөп уната түгэни туһанан баҕар дьоҥҥо таргаат көрөллөрө буолуо эрэйдэххэ онон улуускут дьонугар аймахтарга тирэҕэрдэҕэтин тиэрдиҥ түгэни туһанан уонна оттон баҕар тугу эмит этиилээх ыҥырыылаах буоларга буолу баһаалыста. Чэ үлэни иттаҕлыахха. Тын кылгастык эттэххэ төрөппүттэрбэр махтанабын. Оннотон Улуспут дьонун сэргэтин Нам улуһун күннэринэн эҕэрдэлиибит. Дэ. Мин эмиэ эҕэрдэлиэм этэ Нам олохторун, олохтоохторун бу бырааһынньыгынан. Бу эй хамсааһыҥҥа ыччаттар төһө көхтөөхтүк түмсэллэри киирэллэрий? Баҕар ыҥырарым буоллар кэлиҥ кыттыҥ диэн. Эбэтэр иннэ киһи мээнэ ылла да киирбэт дуо? Хоох киирэр сайтаахпыт, организация сайта бар. Онно бэйэтин регионун булар. Онно заявка хаалларар. Биһи ол заявканы көрөбүт, связька таххабыт. Онно эпиэттиибит. Вот Нерюнгрига ба туох еще ба опыт бар школьный спасательный отрядтар. Онно биир өрүскэ кинилэр хайын аайы туох дежурство таххаллар. Онно профилактическая работа ыыта. Ол таххыбыттарын кэннэ онно тимири вообще хоох буолбута. Онно хайын айына тахханнар патрулируйдуллар. Үтүө холобур буолла дии. Улууска орто эмиэ гынар аналаах буоллаҕын дии. Доктор. Билигин дьэ мууспут чарааһыга бытты ааспыт кэллэ. Уу такы үөһэ ол иһэн үөрэхтэри кытта ишедиклэлэһиэххэ наада диэн саныыбын. Дьэ махтал. Бу курдук биһиэхэ Нам көхтөөх ыччата биэриэбит иккис түһүмэҕэр кыттыыны ылла Ринат Неустроев уонна Юлиана Харитонова. Билигин биһиги эмиэ биир кылгас угуйук кэнниттэн биэриэбит үһүс түһүмэҕэр үктэниэхпит. Биһиэхэ дьэ киириэхтэрэ, кыттыахтара эмиэ биһиги ыҥырылаах ыччаттарбыт, ол курдук Лидия Егорова уонна Владислав Санников. Батта. Дьэ, ыраатымаҥ тэйимэҥ бииргэ олуҥ, эрийээриҥ суруйаарыҥ. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, тэтик табылааш тээчилэрбит биэрибит үһүс түһүмэҕин саҕалыыбыт. Тэтим чааһыгар иччэ тыллыга түһүмэҕи көрөҕүт истэҕит. Эпиэргэ Роман Алексеев үлэлиибин. Дьокуускай куоракка Нам улууһун күннэрэ. Ол онон сиэттэрэн бүгүн биһиги студиябытыгар Нам көхтөөх ыччаттарын ыҥырдыбыт. Кинилэр кытта билсэ, кэпсэтэ, санаа атастаһа олоробут. Дьэ, үс түһүмэхпитигэр биһиэхэ киирэн олордулар. Максим Киревич Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Хотугу-Илиҥҥи норуоттар тылларын уонна култуураларын институтун бастакы кууруһун устудьуона, ОССУ актыбыыската, Нам улууһун устудьуоннарын ассоциациятын бэрэссэдээтэлэ Лидия Афанасьевна Егорова үтүө күнүнэн. Уонна анаан-минээн биһи биэрибитигэр кытта Эҥсиэли хочотуттан Нам улууһуттан биэрибитигэр кытта кэлбит ыччаппытын билиһиннэрэбит. Дьол курдук билсиэҕиҥ Владислав Санников, Иван Семенович Гаврильев аатынан Нам бастакы нүмердээх орто оскуолатын үөрэнээччитэ, эдэр общественник, актыбыыс, Ил Түмэн иһинэн үлэлиир ыччат парламенын кадрга резервэтин чилиэнэ буолар Владислав Дроба. Дроба. Дьэ, 11 кылаас үөрэнээччитэ анаан-минээн бу үлэтин хамнаһын эрдэтаары биһиэхэ улуустан айаннаан кэлбитэ кэрэхсэбиллээх диэх. Дьэ, туохтаалыахха Лидия эйгиттэн эн оттон күн бэҕэһээти билэн истэн олоробут. Дьэ бу Нам устудьуоннарын ассоциациятын бэрэссэдээтэлинэн талылынныҥ. Онон эҕэрдэлиибит диэххэ. Олус долгутуулаах оннуттан биллэн турар эпиэтинэстээх үлэ буолар буоллаҕа дии. Баһаалыста кэпсээ. Оннук. Бэйэм активист үлэтинэн наһаа сөбүлүүр киһибин. Хаһан баҕар олоҕум устун активтыр баҕалаах этим. Ол иһин бэһээ бу тэрээһиммитигэр хайаабытым туруоруммутум. Онон оттон наһаа поддержкалаабыттарыгар дьоҥҥо махтанабын. Махталбын тириэрдэбин. Оннуттан кинилэр миигин талбыттарын иһин кинилэр туохтарын итэҕэллэрин итэҕэллэрин түһэримиэхпин баҕарбаппын. Ол иһин эмиэ маннык долгуйабын кыратык. Оннуттан хаамый ыалбыт сорукпут диэн бу организациябыт туох Нам ыччатын дьонун түмсүүтэ оннуттан туох буолла Нам улууһун уопсайынан бу ыччакка үлэтин үлэлии тиийдиннэр иһин тугунан хайыыбыт үлэлии үлэни ыытабыт күүһүрдэр үлэ күүһүрдэр үлэ ыытабыт то есть. так сказать. Туох Усанан бэһэ бу ким Лидия Афанасьевна үчүгэйдик эппэтэ бэһэ түөрт кандидатура турбута дии. Түөрт кандидатура турбута ону мин бу Лидия Афанасьевна бэйэм чугаһамын эппитим эһи кандидатуратын туруоруохтун сөптө председательгэ диэн. Онно кыыһым үөрэ-көтө сөбүлэспитэ. Туох иһин барҕа махтал. Уонна бу кыыс биһиэхэ бу ааскыттан биһи бииргэ э тоттора биһи күһүҥҥүттэн да Аха, күһүҥҥүттэн бииргэ үлэлээн Күҥҥэ күһүҥҥүттэн биһи бииргэ үлэлэһэн саҕалааппыт. Лидиялыын ханна бартыгар олох наһаа үчүгэйдик бартыгар инники баран иһэр. Утары хаһан бартыгар утары баран иһэр. Хөп оҥоруохпут, хайыахпыт дьэ онон онтуотун бэйэ наһаа үчүгэйдик төрдүн студент итэҕэлин ылан куоластааһыҥа кыайан бу бэһэҕэ ананна. Онон бу түмсүүнү халайарга олох бэлэммин диэн. Аха, онда Билигин оттон ол хылбы сорукпут хаамай инники турар туох активпытын талыахпытын наада. Оннуттан ол активпытын кытта үлэлэһэммит Нам улууһун администрациятын кытта уонна общественный город организацияларын кытта бииргэ үлэлэһэр. Биһитин элбэх киһи биллин гына, оннуттан элбэх нам ыччата киирдин гына. Оннуттан өссө туох мероприятияларын ыытарбытын иҥин кыратык эттэххэ үксэ барытын экологическай акция ыытарбытын токуйдуу сылдьабыт, мероприятияларбытын токуйдуу сылдьабыт уоннаттан бу кэлэр 27 апрельга республика күнүгэр эмиэ мероприятие мероприятиялары толкуйдуу сылдьабыт диэн кылгастык эттэххэ оннук. Оннуттан Инникитин биир олох тэҥҥэ үлэлэһэн наһаа үчүгэй председатель баар буолбута. Билигин биир сыл курдук председатель олорбута Ассоциация студентов нам школасы. Ону бу билигин холобура маны баҕалаах ыччат кэлбитэ уонна бу активтааҕа бээтиэр уже маннык туохтаах хамаандалаах онон үчүгэй. Билигин хамаанданан тэринэҥҥит күскүлдир буолла. Дьэ, Владислав, этэҥҥэ айаннаан кэллиҥ. Айаннаан. Дьэ, бэйэҕин билиһиннэр, эти киирибэр билиһиннэрдим, эн оттугун бирис класс үүрүнээччитэ буолаҕын, кэпсээ Дьэ, оттон мин бэйэм туһунан хаҥарар буоллаххына, отон эппиккитин курдук 11 класска үөрэнэбин, нам бастакы номердаах орто оскуолатыгар. Ити таһынан ыччат парламеныгар ыччат парламенын иһинэн үлэлиир ыччат оҕо сугулаанын председатель буолан дьыбытым. Ааспыкка ити үлэбин тохтоппутум, ити экзаменнааҕым иһин. Ити таһынан онно мен ити федеральнай государственнай бастыҥнар хамсааһыннарын диэн тэрилтэҕэ эмиэ көхтөөх кыттыыны ылан дьыбытым. Вот ити курдук улууспар улуусный активпыт председатель этим, бастыҥнар хамсааһыннарыгар, ону ону таһынан республика таһымыгар Саха Республикатын бастыҥнар сүбэлэригэр билим хайысха халайаччыта этим познавай открывай диэн ааттаах этэ ити хамаандабыт иһинэн отон олуһун диэн көхтөөхтүк үлэлээбиппит диэхандыбын региональный проекттары тэрийэн тэрээһиннэри тэрийэн эмиэ отон биллэ сылдьыбыт түгэннээх этибит диэххэ вот ити курдук бүгүн оттон үлэм тохтоон турар ити туттарсыыбын олох токкудан сылдьабын билигин ханна киирэрбин ити эмиэ бу лида курдук СУФУга туттарсаарыбын былааннан сылдьабын Вот ити курдук бэйэм туһунан өссө кэпсиир буоллаххына кэҥэтэн биэрэр буоллаххына ити общественная деятельность өттүнэн таһынан парфюмериянан дьарыктанарбын. Ити сыт оҥорооһуна инник туохтаах адьахай бизнес проекттаах инитим. Онон онон бэйэбин хин разносторонний оҕус киһини хананабын. Бартын ылаһатыбын мин. Ола саллыбаппын тохтунаана хаҥанар ербутун халлыбаппын бартын ылаһатыбын тоҕойун В этом весь секрет дии курдук нуччалыйтаххына. Онуттан саха тылыгар эмиэ болҕомтоҕун уураған да? Блогтаахын. Аха, ити телеграмҥа блогтаахпын Санников Саха диэн. Ини саха тылын билин турар сэҥээрэбин. Гынан баран саха тылын туһунан буотах. Уопсайынан мин бэйэм олоҕум туһунан. Ити саха тылын өттүгэр хайдах көрүүлэрбин да көрүүлэрбин хайдах сайыннарыахха хөбүн хайдах тарҕатыахха хөбүн бу оскуола оҕото буолан баран хайдах бэйэҕин маннык аан дойдуга көрдөрүөххүн сөбүн иннинэн өттүнэн инник кэпсиибин вот аудиториям бутун кыра да буоллар почти 200 киһи бар гынан баран хим биир бэйэм аудиториям буолла дьэ миин сэҥээрэр дьон олорор онон 200 тен элбэҕэ биир кыра оннук да буолуо сөп вот ити курдук отон улаатан иһэм диэн эрэнэбин өттүнэн блог өттүнэн бэйэм киһи да курдук буолан онно бу инникибин туохха республикаҕа республика таһымыгар халайаччынан бэйэм көрөбүн хайан даҕаны бу тапталлаах төрөөбүт дойдубун хайыннараарыбын бу республикатыгар социально-экономическай сайдыыны аҕалар киһилэртэн биирдэстэрэ буолуом диэн отон бигэ эрэллээхпин бэйэбэр. Дьэ маладьыас ситиһиилэр баҕарабын. Ото оскуола кэннэ ханна туттарса былааннааххын ханнык эйгэҕэ? Оскуола кэннэ Ханнык эппитим идени курдук баһылык буланнааххын? СУФУга киирэринабын исторический факультет политология хайысхатыгар. Ону таһынан биллэн турар биир эрэ туохха буолбахха эрэ отон элбэххэ угуохханарыла докумуоннар ону ити таһынан инник тохчоху резервный варианнар диэтэххинэ ити лида курдук ОРМ бар организация работы с молодежью теме отон Онтон эмиэн хаалыка. отоннук эдьигэр Элбэ элбэх ыччат лидера билигин нэһиликпитигэр баһылыкты баһылыкка барбыттара. Оннук. Онон наһаа үчүгэй. Хөп Ити онна хайысха хайдар. ити таһынан тоса юриспруденция буолата инник курдук направленияларына. Бэйэҥ 11 кылааскын бииргэ үөрэнэр оҕолорун туһунан кэпсээтэххэ баҕар көрөллөрө истэллэрэ буолуо. Кылааскытыр хаскытый, иллэҥ кэмҥитигэр тугун аҕатый, улууска баҕар бу уопсастыбаннай хамсааһыннарга ыттаҥҥыт туоххар көмөлөһөргүт буолуо. Отон уопсайынан биһи класспыт, биһи класспытын кэпсии буоллаххына оскуолабытыгар биир бастыҥ класс буолабыт. Отон ити кырдьык оннук биһи туох баар көхтөөх, туох баар кыахтаах оҕолор бары биһи класспытыгар түммүттэр курдук механа отону курдук дэр ону мин бэйэм баарбын мин ити доҕотторум баалар спортсменнар ким эрэ олимпиадник ити холобура мин одноклассницам Саяна диэн кыыс баар ити олоҕо эмиэ олимпиадница эмиэ сибиир одноклассницам Матвеева Настя диэн кыыс баар эмиэ сүрүн спортсмеммыт улууспутар даҕаны республика даҕаны кыайыылаах киһи буолан тахсар онон инник дьону кыттаттан бииргэ алтыһа дьартан туох буоллаачы Сайдаҕын. Сайдаҕын аха ити олох олуһун диэн үчүгэй Биир тэтимҥэ сайдаҕын. Да, вот именно аха. Вот кинирикте тэҥнэһээтиҥ була бээн даҕаны. Вот Холобур оҥостоҥҥун. Оннук. Хөп, Лидия, отон бу Нам улууһун ыччатын ассоциациятыгар уопсанан төһөл бөҕө студент баар быһылаабай маннык быһа холоон эттэххэ. Бэһэҥҥи регистрациянан биһиэхэ 105 студент кэлбитэ. Онтон таһымынан өссө бэйэбит группалаахпыт WhatsApp нөҥүө ол онно буоллаҕына 100 200-тэн тахха киһи бар. Аныттан өссө даҕаны киириэхтэрэ диэн эрэнэбит, өссө да элбиэхпит диэн эрэнэбит. Билэрбинэн элбэх оҕо үөрэнэр куорат куоракка, куораппытыгар ол иһин өссө бу билэн, көрөн, истэн, сэҥээрэн кэлиэхтэрэ диэн. Йохото биир сылын онно хатар буоллабыт бу ассоциация ахсаанын, кыттааччыларын, студеннары түмүү ахсаанын элбэтии. Вот. Манна эбэн этэр буоллахха, хас биирдии 19 нэһиликтээхпит. Онтон хас биирдии нэһилиэктэн чаҕылхай студеннарга дьөөппүт баһылыктартан. Онон 19 нэһилиэккэ бу баһылыктарбыт хас биирдии нэһилиэктэн бэйэлэрин чаҕылхай студеннарын биэрэн олороллор. Бу эмиэ күүс буолуоҕа Лидия Афанасьевна ити группатын арыйбыппыт рабочий ол онно Лидия Афанасьевна бэйэтин оҕолорун дьэ киириэ, активын дьэ киириэ. Дьэ онтон саҕаланыы бу күүстээх туохтан ячейка буолар була дии команда ол командаттан дьэ баран иһиэ а так устудьуоннарбыт СУФУга биэс үстэр Нам улууһуттан онон СУФУ аҥардастан СУФУтан таһаардахан элбэх ону ыччаты тап дойдуга тапталы иҥэрэн уонна ол санааны күүһүрдэн бу улууспут сайдыытыгар бу хамсааһынтан элбэх дойдутугар бэриниилээх уонна дойдутун сайыннарар ыччат тахса иһин эрэнэбит. Оннук ээ. Биһими эрэнэбит. Оттон бу туох диэн оҕолор диэххэ ыччаттар ыччакка оннук лидер качествота хайдах бэрилэр быһылааҕай? Киниэхэ бэйэтигэр баар буолар дуу, эбэтэр кини бэйэтигэр маннык үөскэтиэн, хайыннарын иһэн наада дуу хайдаҕай холобура, эйиэхэ тус бэйэҕэр хайдаҕай? Баҕар төрөппүттэриҥ эйиэхэ холобур буолаллара буолуо. Ити бу не киирэн ааспыт ыччаттар этилэр дьиэ кэргэнтэн биллэн турар тутулуктаах диэн. Эһэ холобура ити ыйытыыга хайдах хоруйдуо диигит? Атын, конечно, төрөппүттэртэн эмиэ сыаллаах суруктаах уонна оҕо баҕа санаатыттан эмиэ бэйэтиттэн. Аны төрөппүттэрэ бу оҕо ханна эрэ кэлиэн баҕарыан, ханнык эрэ общественнай организация киириэн баҕарарын бобуоһуохтаахтар. Оннук хайааннар оҕо хайдар бэйэтэ уонна уже дальше атын дьону кытта билсэн, көрсөн, алтыһан уже бэйэтин арыйан хаҥалыыр оннуттан онно көрөн кэбиһиэн сөп. О, мин лидер буолуохпун сөп эбит диэн. Мин бэйэбин оннук хайаабытын булбутум. Оскуолаҕа сылдьан активтаан хаҥалаан орто үөрэхпэр тиийэн уже хайыннаран билигин уже билэбин. Уонна сыаллаах-соруктаах бу организация работы с молодежью диэн үөрэххэ киирбитим. Именно оннук лидерский качествобын уопсайынан хайыннарарга диэн. Оннуттан онтон олох кэмсиммэппин. Ол иһин хас биирдии оҕоҕо хайыам этэ сибэлиэм этэ. Олох кэмсэммэккэ общественнай организацияларга киирэн иһин. Онно да элбэх доҕордоһуохткут, элбэх сибээстэниэххит, билэр дьонун кругозорун улааты, уонна оттон бэйэн эмиэ ис дууһаҕыттан сайдаҕын. Уже мээнэ биир хоскунан эрэ олорбоккун, уже оннук улахан Ыырын кэҥиир диэ. Кыаххын 100% туһанаҕын. Оннук. Сөп, дьэрэ, Владислав, эн туох тиһаныгын иннэ? Лидер хаачыстыбата ыччакка хантан кэлэрий? Үөскүүр дуу, тилиннэрэр дуу, эбэтэр киниэхэ баар буолар дуу төрүөҕүттэн? Төрүөҕүттэн. Ити барыта да буолуо дьоттон. Химбир, химбир мин санаабар маннык лидер дьиэтин билэн турар, конечно, бэйэтин хайыктаах буллай. Тоҕо ин ити эн төрүөхүттэн дылы сразу ити дьону түмэргейин ата табыллыбат буллай. Навык надо специально химбир хаһан баҕар. Ити коммуникабельность, ити дьону кытта кэпсэтэр Сатабыл. Сатабыл, аха. Ону бу Лида наһаа хэпкет эти оҕолору наһаа бобуман диэн эти общественный үлэҕэ киирэргэ тоҕо диэн ото киһи киһини эрэ кытта хайдыаҕа. Киһи туора турдаҕына, киһи соҕотох олордоҕуна ону уже турар буолла биир бытта. Киһи хамсанын наада хааһын баҕар. Онно ити оҕо активистын баҕарар буоллаҕына ити мин санаабар олуһун диэн үчүгэй. Оҕо бэйэтэ этэр була мин манна үлэлиэхпин баҕарабын диир буоллаҕына, мин манна кыттыахпын баҕарабын диир буоллаҕына. Ити оҕо мин хайдыахпын баҕарабын диир. Ону отон үчүгэй терапевт буоллахына отон оҕон хайдыан баҕарар буоллаҕына та кастер кыан хуох буоллаҕа. Наоборот өйүөхтээх буоллаҕа диир. Бу онон тиһаныбын. Дебет махтал хөп оноттон түмүккэ баһалыста Екатерина Сергеевна биир сүрүн тэрээһин хардатыаххар бу нам булуһун күннэринэн биир мүтэ хаалла. Культурный тэрээһин булуохтаах тибут эти нам ыччаттары түмсэн аха. Нам ыччаттары түмсэн культурнай тэрээһин бу бээтиниссэҕэ киэһэ 6 чаастан туоха Сэргэлээх уоттара киин сынньалаҥ киинигэр булуохтаах бу манна булаантан биир дойдулаахтарбыт талааннаах ыччаттарбыт бу биир дойдулаахтарбытыгар уопсайынан дьоллоох Дьокуускай куорат олохтоохторугар анаан кэнсиэр оҥоруохтаахтар киириитэ босхо сүүлэ билистэр дойдум аһа туга бар онон баһаалыста барыгытын ыҥырабыт үөрэ-көтө көрсүөхпүт кэнсиэргэ олох наһаа үчүгэй сынньалаҥ буолуо диэн эрэнэрэбит. Махтанабыт бүгүн кэлэн бу курдук ыччат хамсааһынын туһунан кэпсээбиккитигэр эһиэхэ ситиһиилээх айымньылаах үлэни баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.